Norm ziangh hoc naaiv ndongc yie suiv gorngv aqv, Bella. Wuom buangv jauv ndongc yie suiv gorngv loh. Zoux zoux nyei. Ndongc yie suiv gorngv nyei mbiungc aqv. Naaiv 4 hlaax 16. Naaiv norm ziangh hoc aeqv, hlo jiex loh. Ndongc yie suiv gorngv duqv mbiungc nzaih aeqv, se zoux zoux nyei. Mv gorngv hoc hnangv, zoux maaih hnangv hlo. Duih liuz gorngv mbiungc juangv haic loh. Zoux zoux nyei. Mingh maengx yaac duih mbiungc, nzuonx maengx aengx duih mbiungc aqv. Biei norm 15 buon naaiv ndongc naaiv hmuangx aqv, gaax. Ndorm 5 norm ziangh hoc, jienv nangc taux 5 norm ziangh hoc aqv oc. Yie mbuo nzuonx taux naaiv, 4 norm jiex deix buatc duih mbiungc aqv, yiem naaiv Meiv Jaan deic. Mingh maengx yietc duih hlo gau, nzuonx maengx yietc hlo gau, yie taux naaiv. Yie gengh camv deix nyei ih hnoi. Taux norm dorngx maaih wuom fingx jienv camv jiex oc. Yie haaix dauh lungh zuih ziepc nyungc nyei fai? Hnangv naaiv Meiv Jaan deic nyei fai oc? Jaan deic duih duqv hlo haic oc. Mbiungc hlo haic oc. Yie zungv baac jienv dien norm deix lorqc, naaiv gengh dien naaic jang duih hlo nyei ziangh hoc naaic, yie mbuo zungv daaih jienv nangc taux deix. Deix dorngx nor, wuom camv haic oc. Zong wuom zoux zoux. Ga'naaiv wuom bungx baanh bungx baanh nyei, yie mingh wuov ndaangc wuov deix. Mv haih mingh duqv sieqv wuov naaiv, sieqv wuov wuom jauv. yaangh daaih mingh donc nyei hnangv. O, naaiv kang yie douz sic naaiv dingh lauh deix nyei oc. Nzengc go 2 นาที nyei dorngx. 2 buonc ziangh hoc. 2 นาที fai 2 buonc nyei dorngx oc. Zeiz ih nor, baac ninh buo norm, buo buonc, biei buonc. 120 buonc hnangv. Jaax maaih 70, 79. Deix 79 cuotv, ndaangc deix cuotv maaih 120 witv. Mv nyei mbiungc faix loh, a'jang mbiungc hlo, zien-zien hlo nyei ziangh hoc naaiv, dorc dangh jienv taux naaiv zanc mbiungc faix zien aqv. Wuov diev kang douz siqv liuz, daaih taux kang aengx buangh douz siqv fih hnangv nyei oc. Aav lamh deix taux biauv loh. Naaiv bieqc biauv nyei jauv-dorn hnangv nor naaiv. Hnangv nyei fu'jueiv. Setv nyutc. Setv nyutc aqv loh, deix dorngx aqv. Deix baac mbiungc aqv, daaih yie mbuo taux daaih dien aqv, zuqc mbiungc yiem aqv, douc mbiungc baac, baac jauv ndorn nyei. Mv baac caux maaih deix mbiungc buonv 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 deix baav nyei. Deix horpc hangh nyei fu'jueiv jangx guanh jangx dorn, guanh sie dorn, cuotv baaix ga'naaiv. Jangx wuov juv hlo wuov dauh caux jangx dorn, juv faix dauh caux sie dorn. Norm dorngx jauv njuotv haic oc, mangc zungv ga'deix mv buatc jauv nyei. Mangc mv buatc wuov ndaangc nyei jauv, jauv njuotv mingh njuotv daaih nyei. Naaiv bieqc biauv nyei jauv-caax hnangv nor naaiv. Jauv se ndorngh-ndorngh deix dien nyei. บ้านนอก บ้านนอก Hnangv ndau wuov, yiem wuov jiex mienh nyei, Iu-Mienh nyei laangz zungv jauv zungv gauh longx yie mbuo, bieqc yie mbuo nyei biauv diuh jauv lorqc, wuom ndorngh-ndorngh nyei. Taux biauv loh. Taux biauv nyei gaengh ndaangc aqv oc. Naaiv biauv nyei gaengh ndaangc hnangv nor naaiv. biauv loh. Naaiv biauv hnangv nor, biauv hlen borqv deix nyei. Taux biauv loh, nzunc.